Yeah, Fuego, Commando program program to labor. Program to let Yaro Shinshime. Program to do laseraka. Soup on people, Namotata, don't you soup it up. Yes, of Yao Karo, edit Namotata by appointment, not here by appointment. Edit our baby so yeah. From all the hobby that guy is a chap. He's a chap, yeah. Open and sit and yes, it's a mechanic. It's a mechanic. The girl make when they make when it in him. Seminars and honest, they going to be a coach has happy or super on the motor part, don't you? Namo Tata Bhagavato Araha Tata Namo Namo Tata Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa Namo Tata Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa. Tin he ti dia pwe ko online dia pwe ko the guy utan sinถึงไอ้ตัวเวหมดว่าอโมหะผู้ตาธมีผิดหูมาจีโชมเห็นแน่มองโชคำหมดรู้มวยเนก็ชามผิวพี่ดอกที่ที่เอาไปก็จิ้มพาทไปพิพาทเองที่นี่ที่ที่เอาไปเดี๋ยวผมอยู่เฉยๆทาร์คังสีอะไรဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကလူတိုင်းကိုပျော်ရွှင်စေခြင်းနဲ့ဒီခေါင်းစီလေးဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကလူတိုင်းကိုပျော်ရွှင်စေခြင်းနဲ့ The Buddha wants everyone to be happy ဒါဒီနေ့ခေါင်းစီလေးပါလူရဲ့လို့မွေးလာပြီဆိုရင်အသက်ရှူတာပေါ့လူတွေရဲ့ထုံထမ်းစင်လာတိုင်းလူဘဝကိုဖြတ်တန်းရတယ်စားတော့ရတယ်ဒီခန္ဓာဒီရုပ်ခန္ဓာကိုဒီ body ကိုစောင့်ရှောက်ရတယ်အဲ့ဒါတည်းမကဘူးနောက်တစ်ခုကလူလုံတတ်အောင် to be a full human being လူလုံတတ်အောင်အဲ့ဟာလဲကြိုးစားကြတယ်အဲ့ဒီအတွက်ဘယ်လောက်တော့အချိန်ယူရတော့ဆိုတော့အသက်20ကျော်ဒီထိတချို့နိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်အသက်22နှစ်ပေါ့တကယ်လို့ undergrad လောက်ပဲယူမယ်ဆိုရင်ဥပမာအင်္ဂလန်မှာဆိုရင်22နှစ်လောက်ပေါ့ဆရာဝန်တို့တခြား line တွေနည်းနည်းပို့ပြီးတော့ကျောင်းတက်ရတဲ့ line တွေဆို22နှစ်မကဘူး23နှစ်24နှစ်အဲ့လောက်ထိကြာမှအဲ့လောက်ကြာမှကျောင်းပြီးတယ်ကျောင်းပြီးတော့ဒါ theoretical knowledge ပဲရှိသေးတယ် practical knowledge လက်တွေ့လုပ်ငန်းတွေလက်တွေ့ကိုယ့်ရဲ့ profession လက်တွေ့ယူဖို့အတွက်လိုသေးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်အလုပ်ခေါ်တဲ့
trends ချင်းညာတွေထဲမှာ job advertisement တွေထဲမှာအတွေ့အကြုံ9နှစ်ရှိရမယ်3နှစ်ရှိရမယ်အဲ့လိုမျိုးတွေပြောကြတယ်ဆိုလိုတာကလူတစ်လုံးသူတစ်လုံးဖြစ်ဖို့အတွက်အချိန်ယူဘဝရဲ့3ပုံ1ပုံလောက်ယူရတတ်ပါတယ်85နှစ်နေရတယ်ဆိုရင်25နှစ်လောက်ကစာပဲတင်နေရတယ်ကျောင်းပဲတက်နေရတယ်တချို့ဆိုမကပါဘူးတချို့ဆိုမကဘူးဘုံဆိုအသက်39နှစ်ကျမှ Oxford University ကနေပြီးတော့ PhD ရတယ်အဲ့ဂျာရမှာအလောက်ထားလဲရှိတာပေါ့လူစကားနဲ့ပြောရင်တော့ဘုရင်စကားနဲ့ပြောရင်တော့စာချတယ်သာသနာပြုလုပ်ငန်းတွေလုပ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးပေါ့9နှစ်လောက်လုပ်တယ်ဆိုလိုတာကအဲ့သာသနာပြုတဲ့လုပ်ငန်းကိုနှုတ်လိုက်ရင်စာတင်တာကအသက်30အထိပဲအသက်30အထိအသက်30အထိဆိုတော့လူလောကကြီးထဲမှာသူများတွေလက်ခံအောင်လူတစ်လုံးသူတစ်လုံးဖြစ်အောင်လုပ်ရတဲ့ဟာဒီဟာကြီးကတော်အချိန်ပေးရပါတယ်ဒီလိုအချိန်ပေးရတဲ့အခါမှာတခါဘုံမလို့ကလမ်းလျှောက်နဲ့လမ်းပြောက်တာရှိတယ်လမ်းလျှောက်နဲ့လမ်းပြောက်တယ်ဆိုတော့ဘယ်မှာလမ်းပြောက်သွားတော့ကိုယ့်ရဲ့ emotion ကိုကမသိတဲ့ခါကျတော့ပတ်ဝန်းကျင်ကို react လုပ်ရင်းနဲ့ repeated reaction emotional reaction အဲ့ဒီအရာတွေ react လုပ်ရင်းနဲ့နောက်ပိုင်းကျတော့အဲ့ဒီ reaction တွေကဘာဖြစ်သွားတော့ဆိုsubconscious habit ဖြစ်သွားတယ်အကျင့်ပါသွားတယ်ပေါ့အကျင့်တစ်ခုပါသွားတယ်တချို့ဆိုရင်ကြောက်စိတ်ရလာတယ်ကြောက်စိတ်ကအကျင့်ပါသွားတယ်တချို့ကျတော့ကြောက်စိတ်မဟုတ်ဘူးတချို့ကျတော့ဒေါသနော် irritation anger အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်တယ်တချို့ကျတော့ negative emotion လူတိုင်းကို negative emotion နဲ့ကြည့်ပြီးတော့ဘယ်သူမှမယုံတော့ဘူး very distrustful နော် distrust ဖြစ်တယ်အဲ့လိုဖြစ်တယ်အဲ့လိုဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာလူလောကကြီးထဲမှာလူတစ်လုံးသူတစ်လုံးဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့စာတွေစူးစမ်းတယ်ပညာတွေတတ်တယ်ဒါပေမဲ့ပျော်ရွှင်မှုမရဘူးလမ်းလျှောက်ရင်းနဲ့လမ်းပြောက်အင်္ဂလိပ်လိုပြောရင်တော့ we get lost on the way လမ်းပေါ်မှာပဲလမ်းပြောက်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကဘာကိုအဓိကထားပြီးတော့သင်ပေးတော့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုပြန်ပြီးတော့ကြည်တတ်ဖို့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုပြန်ပြီးတော့regulate လုပ်တတ်ဖို့ပေါ့ regulation လုပ်တတ်ဖို့ manage လုပ်တတ်ဖို့ဒီဟာကိုဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားသင်ပေးတယ်နော် the heart of the Buddhist teaching is mind training to train our mind unless we get to this point we don't get to the heart of the Buddhist teaching ဟိုမှာလူလေးယောက်စောင့်နေတယ်ဝင်ခွင့်ပေးလိုက်တော့လေးယောက်အဲ့တော့ဘယ်လိုဖြစ်တော့ဆိုတော့ဗုဒ္ဓတရားတော် approach လုပ်တဲ့အခါမှာလူအများစုကကြောက်စိတ်နဲ့ approach လုပ်တာဒါဗုဒ္ဓတရားတော်မှမဟုတ်ဘူးဗုဒ္ဓဘာသာမှမဟုတ်Judaism Christianity Islam now Hinduism ဒီဘာသာတွေကိုကိုးကွယ်တာဘုံဘုံတို့ကအထဲမှာကြောက်စိတ်ရှိလို့ကိုးကွယ်တယ်ဆိုကြရကိုးကွယ်ရလိုက်ရှာတာဒီကြောက်စိတ်ကိုပြေပြောက်အောင်ကြောက်စိတ်ကိုအနိုင်ယူနိုင်အောင်လုပ်တာ
any Chao say go and you are and you now load in Yama, the choka faith base. Young Jimu the cool hell who's happy. Young Jimu the cool. Piambiro, reasoning load at Pian Tweakora, Piambiro, Mamiana, Aramurio, Aramurio, Tibiro, Machiu, Ro Machiubo. There's no role for reasoning. Buddha Myasam Piantaro. Or some patch in a poker reference Pilame. Mizima Nike Sure. Mizima Nike Sure. Collection Hema. Buddha Myasam Pia, canonical textbook. Adam Whitman the God. Out answer actually. Women the Gasuraka. Susan Sinjimpa. Reasoning low power look pure. Analyze low power look pure. Buddha Myasam Piaga. Go lep and be analyze low kind. To pure statement to horror here. At all lep and analyze low kind. Yusunitari. The way card or Pagota more than Detico Arcalico. Padigo. Than Detico. English. You got to see it yourself. You got to see it for yourself. Go go me. To Yamianeha, go to Mapao. Go to Mapao. Say Chanda Musuraka, a mea nevido, that me be nine, and we hope. That me say Chanda, a mega a chow yard condition de low pain. Low pain. Time at me baka, low paid land, low paid time. That me can. Tempo Tabido, to go through corner, I language shout a catchama. He langa through lampshit on it. Deep Yoshimuga drop Yoshimuchita. Sierra Gitaba, Pin Nangama, trained on that, Piana Sierra G, Odaba the Sierra de Papa, Yoronsuro. The best gift that a parent can give to children, to his children, her children, is their happiness. Their happiness, Surahaka. Mibaka, Tazmigo, Council Pain and Muega, Troye Joshimu, Troye Joshimus, Rezikalongo, Nene, Sansitia, Troye Joshimus, or Cope Joshimum Hobulu Georgia. Mibari, the Karaka Koet, Adamigo, Joshin Sijin. Tami Joshin Sijin and Yama. Tadamidi, a jam. Masenzami Pene. Koya says Handa, go a low dine, the cool over you beat up pure. Go pure. At a Troye, Joshimu, Droy happiness, Mahopene, go a happiness. We are trying to impose our happiness on them. Pomoa sa pata chite so matima Saudi. Saudi pata chite. Sao pata majide ludiago pomoa sa o papo de titan nine. Titan thing. Below sa pata kama below Josie Nyazor. Erihago, Jordan. Tabime, Sama pie. Sama pie, a pomolodo, the gamma bureau. Sama pie, Belognalo Pides will judgment at object you. A tobido gay show chat you. Adam Yujaro, Pomoa, Goye, want now, two bomber, tobido, impose lotelo, tobido, attain Adama. Lay down a go. Pete had you, Pin. Pin. At a time, Louis changing bono, Luloga item. Bioshin Posurehaka. Mibani, Tadmi, Bioshin, Sejina, yo. Now, Pido, Tadmi and Ebido, Miba, Bioshin, Sejina, yo. The child, the pet ye, perspective, the child, the pet ye. The attitude, 2 year level,
Eddie Harry, Tetware, Soluraka, Yoshimusuraka, the Taluye, Anita, Droye, Dre emotion, Eddie Harry, Temetwebene, the Rogo Piotion Seafood came at it for my Piochen. Luya went on loaded near my Pomono. Choose a letter, choose a somewhere, I'll meet Padel and now in Tumbe. Madim ya on Pelu, John count one and take the count 1 hour. Adam you returned that one. I don't any amount, Caracacharo. Oh, peer pressure, don't that. To me, lecker out. Do logaga, go me that's so lecker, what don't have you see. Hello, don't I can't me back. Or third media, or him a yango. Over involved it are. No, a yango power in the The church are they mo power. They mo power, a yango way lonely. At a town, a lela lens, midway, shine and put, they came by. They came. Dear shine and put, put up yourself here. 2 year teaching 2 year TRO, midway look call. Missima Bruda, midway. I midway home. Making ship alu like call. So Ranga the lela lansing or go, this how I'm. Me ban a bit of that meal, this how fellow meow. Now, Tine, Maji Chomero, Mount Jocam Horo. A more booty 20 days with me. Only to a certain extent that you can share happiness. The rest, you actually have to build up the condition within yourself so that you become happy, that you have your own resilience. Dear our chief, Buddha Myasa Piaka, Yon Jimu, the cool hell way, Dampo Taramo, Yon Jimu come chip bell no. I chose a Lu, a Myasu ye, a man the condition in it. Through a situation, that's the level they are in. That area neighbor, Buddha Myasa, Ludigo sweating, come up Dandetico, quote me. You got to see it for yourself. Quote me. Yonimagao, Ehi Pati Gosuraga, come and see the English Pata, come and see. Labiro Jiba, Labiro led to Santa. Buddha Myasa Piaga, Ludango, pay core. No, saying Coram ho, pay core. Ludango pay core. The Buddha invites everyone to test it, to test what he said, to experiment it. Only experiential knowledge is appreciated. Go do a thing, go do it, but chicken a thing, Buddha Tiarotema, a lead hare. It is a gago, patipati locore. Pariati Soraka, theory, patipatis or a theory will let it. Santa Bido, Yashi Lade, Twitch. Hello, Yashi P. Hello, Santa P. Yashi Lade, Pyoshimu. Eddie Pyoshimuku, Bati Wida, Locore. Results, Bati Wida. Eddie Bati Wida, a sense simple, no? A sense in she. The Chojaro cannot live Pyoshine. Through here, in the condition, mind training, say. Legend mood, yeah, low direct Jaro, Josh Muka, Kanalibe. The Chojaro, resilient book on it. Seta Jankan, Pumiare, English great, sorry. Great, sorry. GRIT, great, Satan Jankan, Pubiro count. Oda Myazavia, Timbidaka, Dihario Timbida, Diga Timbida. A ma, Koya a
Piazza she may sinuro she may. Dihar here, go, the 3 people. Go 3 people. Oda Miaza Piaga, Nago Labido. She cope, Mapio no. Oda Miaza Pia, a mere and Puraga. Don't be forgetful. Be mindful. Be mindful. Upper Marty, not somebody else. Be mindful. Pyoshin Sageness, yeah. Sare Kamalebe, right attitude share me. Mangane, the border means share me. Now, people, Sunny Rich, my people are emotional reaction. Eddie had to go catch up load name. Regulate load name. Solo like self awareness share. Do tin biết ra hả bố đam nhà tu tin biết ra hả để cái hậu làm điတိုင်းmới dùng gì này bố đam nhà sao vậy điတိုင်းmới dùng gì này ấy bắt đi co letတွေ့စမ်းတတ်ကြည့်ပါလက်တွေ့သမားကိုဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကပို့ပြီးတော့အလေးထားဒါကြောင့်မလို့ဓမ္မပဒပါဠိတော်ထဲမှာဒီနေရာမှာဘာဆိုရအောင်ဆိုတော့sentence ဒီဝေကြတွေဗုဒ္ဓအဆုံးအမဝေကြဒီ sentences တွေ1000လောက်သိလဲပဲ sentence တစ်ခုမှ apply လုပ်မကြည့်ဘူး test လုပ်မကြည့်ဘူး experiment မလုပ်ဘူးဆိုရင်နောက်တစ်ယောက်ကတော့ one sentence ပဲသိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ sentence ကိုသူက apply လုပ်တယ်အဲ့ဒီ one sentence ပဲသိတဲ့လူကတဝါချပဲသိတဲ့လူကပို့ပြီးတော့တန်ဖို့ရှိပါတယ်ဆိုလိုတာက experiential knowledge ကိုဗုဒ္ဓကအဓိကထားတယ်အဲ့လိုအဓိကထားအဲ့လိုအဓိကထားတဲ့ခါကျတော့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားဘုံဘုံတို့ကိုဖိတ်ခေါ်တယ်စမ်းကြည့်ပါဒီစာအုပ်လေးကြီး The Science of Meditation How to Change Your Brain, Mind and Body Emotional Intelligence ကိုရေးတဲ့ဒေါက်တာ Daniel Goleman Harvard တက္ကသိုလ်ဟာ psychology ခတိကဟောင်းပေါ့နော်နောက်ပြီး Professor Richard Davidson သူလည်းပဲ Harvard ထွက်ပဲ Wisconsin University မှာ neuropsychology specialize လုပ်နေတဲ့ဆရာပေါ့သူတို့ကကျောင်းသားဘဝတော့ PhD ကျောင်းသားဘဝတော့အိန္ဒိယမှာဗုဒ္ဓဘာသာတရားသွားထိုင်တယ်ရက်80ကြာတယ်1980ဆိုတော့မြန်မာပြည်ကိုလာဖို့တိတ်ခတ်တဲ့အချိန်ပေါ့ဗီဇာတိတ်မလွယ်ဘူးဗီဇာတိတ်မလွယ်သူကတော်လိုင်းရဲ့ကောင်စီခေတ်ဆိုတော့လေဗီဇာမလွယ်ဘူးမြန်မာနိုင်ငံသားတွေလည်းပဲ passport ရဖို့မလွယ်ဘူးနိုင်ငံခြားသွားဖို့မလွယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဒီလာမဲ့အစားမြန်မာပြည်ကနေပြီးတော့တရားထိုင်ပြီးအိန္ဒိယကိုပြန်သွားတယ်မုနင်ဒရာကြီးဆိုတဲ့အိန္ဒိယသရောစင်ကြီးတရားမဟာစီဆရာတော်ကြီးရဲ့တပည့်နောက်တစ်ယောက်အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းဆရာအေးကိုရင်ကဆရာဥပခင်စီမှာတရားထိုင်ပြီးတော့ပြန်သွားတယ်1963-64လောက်မှာအာသိမ်းပြီးတော့မကြခင်ပေါ့နော်အိန္ဒိယနိုင်ငံသားတချို့ပြန်ပြီးတော့နင်ထုတ်တဲ့အချိန်မှာမြန်မာပြည်ဖွာဆရာကိုရင်ကလည်းပါသွားတော့အဲ့အချိန်မှာသူကတရားပြဆရာဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီဆရာကြီးအဲ့အိန္ဒိယနိုင်ငံသားတရားပြဆရာနှစ်ဦး meditation teachers နှစ်ယောက်စီမှာဒီ Harvard University psychology PhD ကျောင်းသားနှစ်ယောက်က10 စက္ကန့်9ကြိမ်ဆက်တိုက်ထိုင်9ကြိမ်လက်တွေ့စမ်းသပ်ကြည့်အနောက်နိုင်ငံမှာကျတော့ဒီအရင်တော့
scientific discovery မရှိခင်တော့ faith based ပဲယုံကြည်မှုကိုပဲအဓိကထားတယ်နော်ခရိယန်ဘာသာမှာတကယ်ယုံကြည်မှုအဓိကထားသိပ္ပံပညာထွန်းကားလာတဲ့နှစ်ပေါင်း300ကျော်400လောက်အဲ့ကျန်စပြီးတော့သိပ္ပံပညာကဝင်လာတဲ့ခါကျတော့ယုံကြည်မှုတစ်ခုတည်းကိုပဲလက်ခံထားတဲ့အဓိကထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဥပမာခရိယန်ဆရာတော်တွေပေါ့နော်ခရိယန်ဆရာတော်ဆိုအပြင်ရောက်သွားတယ်ဥပမာalso တက္ကသိုလ်ကိုခရိယန်ဘုံဘုံတွေကခရိယန်ဆရာတော်တွေကတီထောင်ထားတာနှစ်ပေါင်း800ကျော်သူတို့တီထောင်ထားတယ်တီထောင်ဖို့အတွက်ခွင့်ပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကပုပ်ရဟန်းမင်းကြီးအင်္ဂလန်နိုင်ငံရဲ့ပထမဆုံးတက္ကသိုလ်တီထောင်အောက်ဆွတ်တက္ကသိုလ်ဆရာတွေလည်းအကုန်လုံးဘုန်းတော်ကြီးပဲသင်တာလည်းပဲသမ္မာကျမ်းစာနော် Bible နောက်ပြီးတော့သမ္မာကျမ်းစာပေါ်အခြေခံထားတဲ့ philosophy နောက်ပြီးတော့ grammar mathematics ရှိတယ်အဲ့၄ခုသင်တာသိပ္ပံပညာထွန်းကားလာတဲ့ခါကျတော့သိပ္ပံပညာနဲ့သူ clash ဖြစ်တာပေါ့ဘိဗက္ခဖြစ်တယ်လောကကြီးကိုလောကရဲ့ဘယ်လိုဖြစ်လာတော့သိပ္ပံပညာကဥမာဖျားသခင်ကဖန်ဆင်းနေဆိုတာကိုမယုံကြည်ဘူးအဲ့လိုမယုံကြည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမယုံကြည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေစောပိုင်းမှာနေရာမရဘူးယုံကြည်မှုကိုပဲဦးစားပေးတဲ့ခရိယန်ဟရိုကြီးတွေအုပ်စိုးနေတဲ့အချိန်သိပ္ပံပညာထွန်းကားလာလို့သူတို့ debate တွေလုပ်ကြတာလေညှင်းခုန်ကြတယ်ညှင်းခုန်ကြတယ်ညှင်းခုန်တဲ့နေရာမှာအတွေးခေါ်တဲ့ပတ်သက်ပြီးညှင်းခုန်တဲ့နေရာမှာရောနောက်ပြီးတော့the running of the church in Catholic kind of ကြီးကိုအုပ်ချုပ်ပုံအုပ်ချုပ်နေအဲ့ဟာကိုလည်းသူတို့ကညှင်းခုန်ကြတယ်ညှင်းခုန်တဲ့အခါမှာသူများနဲ့အတွေးမြင်မတူဘူးအတွေးမြင်သက်ရှိတဲ့အသက်ရှိတဲ့ဘုန်းတော်ကြီး3ပါးတပါးကသာသနာပိုင်နော် Archbishop of Canterbury ဆိုတာသာသနာပိုင်နောက်ပြီးတော့ Bishop 2ပါးပါတယ်သူတို့2ပါးကို also တက္ကသိုလ်မှာခုံရုံးတင်တယ် also တက္ကသိုလ်ကလည်းဆရာတော်ကြီးကြီးပဲပေါ့ခုံရုံးတင်တယ်အဲ့ဒါရှေးရိုးဝါဒီရှိတဲ့ဆရာတော်တွေကအများစုဆိုတော့သူတို့ကနိုင်သွားတာပေါ့နိုင်သွားကြတော့အဲ့ဒီ3ပါးကိုဘာလုပ်တော့အပြစ်ရှိတယ်ဆိုပြီးတော့မိရှုတတ်ဖြစ်တယ်အောက်ဆိုတက္ကသိုလ်ထဲမှာမိရှုတတ်ဖြစ်တာနော်ဒါကယုံကြည်မှုတစ်ခုထဲနဲ့ရံဖြစ်တာအခုနေတော့သွားတယ်ဆိုရင်အောက်ဆိုတက္ကသိုလ်လည်းသွားတယ်ဆိုရင်ဘယ်လီယို college နားမှာလက်ဝါးကတ်တိုင်နဲ့သူတို့မိရှုနေရာလေးရှိတယ်အဲ့ဒီနန်းပေါ်မှာကြတော့ဒီနေရာမှာ16ရာစုမှာပေါ့16ရာစုဆိုတော့1550ကျော်မှာမြန်မာပြည်ပဲခူးမှာဘုရင်အောင်အုပ်စိုးတဲ့ချိန်ပေါ့ they were burned to death for their faith အဲ့လိုရေးထားတယ်သူတို့ရဲ့နာမည်တွေနဲ့ဗုဒ္ဓတရားတော်ထဲမှာတော့အဲ့လိုမရှိဘူးအရိဋ္ဌယဟန်ဆိုရင်အယူဆတွေလွဲတာပြောမနေနဲ့သူများကိုလည်းပဲလွဲအောင်လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကသူ့ကိုခေါ်ပြီးတော့ပြောတယ်သူလက်မခံသေးရင်အေးမင်းအမြင်မှားနေလို့မင်းဒုက္ခရောက်လိမ့်မယ်ဟိုတရားမရနိုင်ဘူးဒီလိုသတိတွေပဲပြီးအဲ့လိုအကြမ်းဖက်ပြီးတော့ဒဏ်ပေးတာမျိုးတွေမရှိဘူးဒေဝတ္တဆိုမြတ်စွာဘုရားကိုဒုက္ခပေးတာလေအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲဂိုင်းကွဲအောင်လည်းလုပ်တယ်ဘာမှမသိသေးတဲ့ယဟန်အသစ်တွေကို
တိမ်သွင်းပြီးတော့နောက်တစ်ကိုင်းထူထောင်တာတွေနော်ယဟန်900သူနောက်ပါသွားတာအဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့ဒါသမိုင်းထဲမှာတကယ်ရှိခဲ့တယ်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရား he was a historical person သမိုင်းဝင်ပုဂ္ဂိုလ်သမိုင်းဝင်ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာဒါကတော့ဘာမှတန်တရားရှိစရာမလိုတော့ဘူးဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားမွေးဖွားတဲ့နေရာ UNESCO ကတူးတယ်ရှေးအောင်သူတွေနာတူးတယ်အဲ့တူးတဲ့လူတွေကိုတူးတဲ့ပညာရှင်တွေကိုဥဆောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ် Robin Cunningham Professor Robin Cunningham Durham University အင်္ဂလန်ကဘုံမသူနဲ့တည်တယ်2014ခုနှစ်ကနီပေါနိုင်ငံလုံမနီမှာဘုံတို့ international conference လုပ်တဲ့အခါကျတော့သူ့ကိုဖိတ်ပြီးတော့သူပြောပြအဲ့ဒါတွေမခဘူးဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားဖြစ်တဲ့နေရာဗုဒ္ဓဂယာဆိုနေပဲWorld Heritage ထဲမှာပါတယ်ပထမဆုံးတရားဟောတဲ့နေရာဆိုရင်ပါတယ်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားရဲ့ record ကတခြားဘာသာတွေမှာ Jainism ထဲမှာလည်းပါတယ်အိန္ဒိယနိုင်ငံကိုတည်ထောင်တဲ့ Emperor Ashoka the 3rd century BC အိန္ဒိယနိုင်ငံသားတွေရဲ့ passport ထဲမှာသူ့ရဲ့အထိတ်မှတ်လေးတွေပါတယ်သူတို့ကဗုဒ္ဓတရားတော်ကိုအသုံးပြုပြီးတော့သူတို့နိုင်ငံကိုတည်ဆောက်ခဲ့တာတည်ထောင်ခဲ့တာ Now he used Buddhist ideas to unify and also develop India တရိษံစေုံအောင်ရှိတယ်ပထမဆုံးကမ္ဘာပေါ်မှာအတော့ကပြင်းကြည့်လို့တရိษံစေုံဟောတရိษံစေုံအခုတက်ကြီး2021ခုနှစ်သာနာတက်ကြီးဆိုရင်တော့2500ကျော်ပြီဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရား45ဝါထပ်ပြီးတော့ပေါင်းမယ်ဆို2600ကျော်တချို့နိုင်ငံတွေမှာတရိษံစေုံမရှိသေးဘူးနော်တရိษံတွေကိုခဲလို့ရမရှိသေးဘူး compassion ကိုဘယ်လောက်ထိယူတော့ non violent ကိုဘယ်လောက်ထိအဓိကထားတော့ဒါတွေကလူသားတွေပျော်ရွှင်ဖို့အတွက်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ဟာအဲ့ဟောထားတဲ့ဟာတွေတကယ်ဟုတ်လားမဟုတ်လားမယုံကြည်ဘဲနဲ့ကိုကforce အားကိုးပြီးတော့အင်အားကိုးပြီးတော့ကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံမျိုးယူမလားဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကပြောတယ်အဲ့နီးနေဆိုရင်ရန်သူပဲများမယ်ကြောက်စိတ်တွေပဲဖြစ်စေမယ်ပျော်ရွှင်မှုမဖြစ်စေဘူးပျော်ရွှင်မှုမဖြစ်စေဒါကြောင့်လူတိုင်းကိုပျော်ရွှင်စေခြင်းတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေဒီနေ့နေရှင်မကြီးချောမေအောင်ကြောခမ်းမော်လို့ရောeducated နော်ဖုန်းတို့လို့ပဲUK educated ဆိုတော့ဖုန်းအင်္ဂလိပ်လို့နည်းနည်းပြခြင်းတယ်ဖုန်းဗီဒီယိုကလစ်လေးပြမယ်နော်3ခုပြမယ်တိုလေးတွေပါတခုက4မိနစ်လောက်ရှိမယ်တခုက6မိနစ်ကျော်လောက်ရှိမယ်တခုက5မိနစ်လောက်ရှိမယ်ပထမတခုကတော့ပါပြခြင်းတုံးဆိုမူလတန်းကျောင်းကလေးတွေပေါ့မူလတန်းကျောင်းကလေးတွေငယ်ငယ်လေးတွေပဲအဲ့ဒါသူတို့ကစမ်းကြည့်တယ် mindfulness ဆိုတဲ့သတိပဋ္ဌာန်ကလူကိုပျော်ရွှင်စေတယ်ဆိုတော့ဟုတ်လားနောက်ပြီးတော့အတန်းထဲမှာတယောက်နဲ့တယောက်ဘူးလိသိမ့်မလို့ဘူးဆက်ဆံအင်းတွေကောင်းတယ်အဲ့ဒါဟုတ်လားစိတ်ညစ်တဲ့အခါဒေါသဖြစ်တဲ့အခါကိုလိုချင်တယ်မရတဲ့အခါမှာကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးတော့ထိမ့်ချုပ်နိုင်တယ်ကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးတော့ calm down လုပ်စေတယ်ဒါတွေဟုတ်လားဒါတွေကို research လုပ်ထားတာနော်ဒီစာအုပ်လေးပဲကြည့် mindfulness for children practical meditation ဒါတွေဟာသူတွေနာလုပ်လူတွေကဲ experiment လုပ်တယ်လူတွေ research လုပ်တဲ့လူတွေသူတို့ရေးထားတဲ့ဟာတွေပါအခုပြမယ့်ဟာတော့ကလေးတွေမူလတန်းကျောင်းမှာတရားထိုင်တယ်အတန်းထဲမှာထိုင်တယ်ရိတ်တာမှာသွားထိုင်တာမဟုတ်ဘူးရိတ်တာမှာသွားထိုင်တာမဟုတ်ဘူးဖျားစင်ရှိမှသွားထိုင်လည်းမဟုတ်ဘူးဒီထဲမှာဗုဒ္ဓဘာသာပိုင်လည်းပါလိမ့်မယ်မပိုင်လည်းမပါဘူးဒါပေမဲ့တို့ကလက်တွေ့အသုံးပြုကြည့်တယ်ဒီထဲမှာမွတ်စလင်ကလေးတွေလည်းပါတယ်မွတ်စလင်ကလေးလည်းပါတယ်အဲ့ဒါတို့က
ကျောင်းတက်တဲ့အခါအတန်းမစခင်လေးမှာအတန်းထဲမှာ3-4 မိနစ်4-5 မိနစ်ဆရာမတွေနဲ့ကျောင်းသားတွေအားလုံးအတူတူထိုင်တဲ့အခါကျတော့ရရှိတဲ့အကျိုးလေးပြောပြပထမဆုံးဟာကြည့်မယ်နော်အခုကြည့် mindful school တဲ့တတိပဋ္ဌာန်အခြေခံတဲ့ကျောင်း Mindful activity, it feels very quiet and calming and centered, like I'm the only person in the room. Schools are places where there's a lot of noise, there's a lot of conflict, a lot of dysregulated nervous systems. When they come in the morning, we do mindful practice, and sometimes they come upset or tired, but they know that they can find calmness in their breathing. It helps them to focus. Sometimes, like when people bother me a lot, I'll be like a less calm student, like have a lot of anger. What if we just created a space where we could take a moment to really come back to what's most important? Mindfulness is like quiet space and focus on your breath and what's around you. It's like for another way to cool down when you're mad. When I can't figure out the answer to a question on a test, I get really stressed sometimes, but then I stop and then I notice what I'm doing. That pause impacts our well-being, but it impacts how we react and respond. I say, okay, right now I'm feeling very angry. I need to calm down. And then I say, I can do this if I review it one time. Maybe I just need to count down from 10. To move towards these 21st century skills, there's so many foundational pieces that help those things happen. While we're breathing in and breathing out, if our mind starts to wander till lunch or thinking about other things, and as soon as we realize we're thinking, we can come right back. It's like we're getting our minds ready to just stay right where we are. My mind is like it wandered off to like a place that's calm and peaceful. Oh, wow. How did that feel? It felt great. It's a way for us to approach supporting children's social emotional development. Kids need to be taught skills really intentionally. Mindfulness has helped me just kind of slow it down a little bit and just be really present for parents and for students, acknowledging teachers' needs. Teachers have a lot of stress. Mindfulness had helped my practice and become a better teacher, having the calmness that the kids needs to solve their problems, to being able to learn better. By starting with the adults in the community, we're helping the whole community. It impacts our ability to listen and to relate to other people and have empathy, build resilience and confidence in kids, which is so powerful. When I do mindfulness, I feel calm and I have confidence. When I do mindfulness, I feel calm and steady. If everyone in the world practiced mindfulness, it would be more peaceful and they wouldn't be as afraid to express themselves and tell themselves to calm down. If everybody used it, there wouldn't be as much problems. So that the deep pattern lee a chicken liver a chicken at the gate chicken I had lego through the new nene legend a broken are a julie job jara say tin la head who told them today so in a go pian below tea happy to chow say level never on it self confidence is a go below young go say go ကိုပြန်ပြီးတော့ထိန်းချောင်းနိုင်တဲ့ဘုတ်ကိုပြန်ပြီးတော့အဲ့ဒီလို manage လုပ်နိုင်တဲ့ဘုတ်ကိုကမှပြောရှင်းမှာပေါ့အဲ့လိုဘုတ်ကိုကမှကိုဘဝကိုကိုနေဖို့အတွက်အစဉ်သင်ဖြစ်မှာ only a mindful person would be ready to live their own life otherwise they just live other people's life using other people's opinion, philosophy, what we sometimes peer pressure. To me now go line.
သူများဘာဝတ်လို့လိုက်ဝတ်ရမယ်သူများဘယ်လိုပြောလို့လိုက်ပြောသူများဘယ်နေရာသွားစားလို့သွားစားရမယ်သူများဘီယာတောက်လို့လိုက်တောက်ရမယ်အဲ့ဟာမျိုးမှာခင်မီလို့ပြောကြတယ်လေ Actually you are trying to fit in လူကြားတဲ့ဝင်ဆက်အောင်အရက်တောက်ပြရတယ်တချို့ဆိုရင်ဆေးတောက်ပြရတယ်နော်တချို့ဆိုရင်ဆေးတောက်ပြရတယ်တချို့ဆိုရင်မနိုင်တနိုင်နဲ့ကားအရန်ဈေးကြီးတဲ့ကားတွေဝယ်ပြရတယ်ဝယ်စည်းပြရတယ်တချို့ကြတော့ holiday သွားပြရတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့ဘာဖြစ်လို့ fit in လုပ်နေရတာတော့သူများလက်ခံအောင်လုပ်ရတာကြောက်စိတ်ကြောင့်ခရောင်းကနောက်ဆုံးကလေးမလေးပြောသွားတာ you wouldn't be afraid to express yourself ကလေးပြောတာအရန်ကိုကောင်းတယ်အရန်ကောင်းတယ်တခါကျတော့လူကြီးတွေကကိုယ့်အောက်ကိုပြတ်ကိုယ်ဆဲထဲမှာရှိရအောင်ကိုပြောပြဖို့ခဲနေတယ်ဘာဖြစ်လို့ကိုယ်ကလည်းမပြောပြတတ်ဘူးပြောပြရင်လည်းဒေါသနဲ့ပြောပြဆိုတော့ပြဿနာပိုဆိုးရောမပြောပြတတ်ဘူးဒါကြောင့် anger management အရင်လာတာပေါ့ fear management အရင်လာတာပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ဒေါသကိုကိုယ်ကင်တွယ်တဲ့ဟာကိုယ့်ရဲ့ကြောက်စိတ်ကိုကင်တွယ်တာအရင်လာမယ်အဲ့ဟာကိုယ့်အောက်ကိုအဲ့ဒီလို control လုပ်နိုင်ပြီးမှကိုယ်စိတ်ထဲမှာရှိရအောင်ပြောပြတာအဲ့ဒါကောင်းတယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုယ်စိတ်ထဲမှာရှိရဟာကိုသွားပြီးတော့ပြောပြရင်အရန်ကရပြောပြလို့ဖြစ်မယ်လူတိုင်းကိုသွားပြီးတော့ထိခိုက်နေတယ်ကိုယ့်ရဲ့ရည်မှန်းချက်ပန်းတိုင်နဲ့မရောက်နိုင်ဘူးကိုယ်စိတ်ထဲမှာရှိတာကိုကိုပြောပြရဲဆိုတာကတစ်ဖက်သားကိုနားလဲအောင်လုပ်တာလေအဲ့ဒါကရွေချက်ဟောထုတ်ပြောတဲ့ခါကျမှ तू ကပို့ပြီးတော့misunderstood ဖြစ်သွားရဆို no you are not there they don't get it they don't get you အဲ့ဒါကြောင့်ဘုရားမြတ်စွာဘုရားဟောရကနှစ်ခုရှိတယ်နော် I နှစ်ခုရှိတယ် I တကူက instinct နော် I တကူ intelligent အင်္ဂလိပ်လိုပြောတာ instinct and intelligent mindfulness မရှိတယ်လို့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုကိုပြန်ပြီးတော့မလေ့ကျင့်ထားလို့ train မလုပ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူကျတော့ instinct နဲ့ပဲ operate လုပ်တာများတယ်Grace and the instinct နဲ့လုပ်တယ်နော်ကလေးတွေလည်း instinct နဲ့လုပ်တာ instinct နဲ့လုပ်တယ် instinct ကိုရောinstinct ကို intelligence နဲ့ကို manage လုပ်နိုင်ရမယ် intelligence ဆိုတာက IQ ရော EQ ရောနှစ်ခုစလုံးပါတာပေါ့နှစ်ခုစလုံးပါအဲ့ဒါကြောင့်တချို့ကလမ်းလျှောက်နဲ့လမ်းပြောက်တယ်ဆိုတာဥပမာကြောင်းသွားတယ်ဒီဆယ်ကျော်သက်အရွယ်လေးတွေပေါ့ဒီနေ့ကျတော့ဆယ်ကျော်သက်အရွယ်လေးတွေမဟုတ်ဘူး20ကျော်လေးတွေပေါ့နော်ဒီဝိနေရှင်ဆယ်ကျော်သက်အရွယ်လေးတွေ stress သိပ်များတာကြောင်းစာနဲ့အဲ့ဒါတခုနောက်တစ်ခုကကြောင်းသွားတဲ့အခါမှာတငယ်ချင်းတွေကကိုယ့်ကိုလက်ခံအောင်ကိုယ့်အဖော်လုပ်ချင်အောင်we all want to fit in ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့တယောက်တည်းနေတာသူကမလုံခြုံဘူးလေအပယ်ခံရတာစိတ်ထဲမှာအယံကိုသိငယ်တယ်မလုံခြုံဘူးရက်ွက်ထဲမှာဘယ်သူမှကိုယ့်ကိုအဖက်မလုပ်ဘူးဆိုရင်အယံနေရထိုင်ရတယ်မလုံခြုံပါဘူးမလုံခြုံဘူးကိုယ့်ကိုတီးတဲ့လူမရှိဘူးဆိုရင်မလုံခြုံဘူးloneliness ကပြေးရတာနဲ့ anxiety နဲ့တူတယ် psychologist တယောက်ပြောတာ loneliness is like an exile အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ပျော်ရွှင်ခြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်က instinct တစ်ခုတည်းကိုပဲလိုက်လို့မရဘူး instinct တစ်ခုတည်း operate လို့မရဘူး intelligence ပါရှိရတယ်အခုဒီတရားထိုင်တဲ့ဟာတွေကarchitect လုပ်ရဲဆိုရင်လည်းပဲကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းမှာကိုပို့ပြီး efficient ဖြစ်အောင်
architect တွေစပြီးဆိုရင် you know conceptualize လုပ်ရတယ်အဲ့ပုံမှာတခါလေ detail တွေလာရတယ်ဒါတွေကဟိုတမာတိ concentration အရန်လိုတဲ့လုပ်ငန်းတွေအရန်လိုတဲ့လုပ်ငန်းတွေအဲ့ကြောင့် stress ကိုကင်တွယ်နိုင်ရမယ် stress management ကောင်းအောင်မယ် stress management မရဘူးဆိုရင် happiness မရနိုင်ဘူး stress management is a skill တစ်ခုပါပုံမထပ်ပြောမယ် happiness is also a skill ပျော်ရွှင်မှုကလည်းပဲလေ့ကျင့်ယူရတဲ့ကျွမ်းကျင်မှုတစ်ခုပါထပ်ပြောမယ် anger is also a habit နော်ဒေါသဖြစ်တယ်ဆိုကိုကသူ့ကိုကျင့်နဲ့တိတိတန်တာရမတိမတာရောလေ့ကျင့်ခြင်းနဲ့ဒေါသထွက်တဲ့နေရာမှာကိုကအယံကိုတော်သွားတာအယံကိုကျွမ်းကျင်သွားတာအများကြီး trick ကလုပ်ဖို့မလိုဘူးနော်ခါရဲမိပွင့်သွားတာဘာပြောတော့ငါလာမဆန်းနဲ့ဒါမျိုးတွေပြောလိုက်သေးတယ်လေကိုယ့်ရဲ့ဒေါသကိုကအမွန်းတင်ပြီးတော့ပြောလိုက်တာဒေါသအကျင့်ဖြစ်သွားအဲ့အကျင့်ကိုပဲကိုက justify လုပ်နေတာပေါ့စင်ချေစင်လက်တွေပေးနေတာပေါ့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားအမြင်နေနဲ့ဆိုရင်တော့ဒီ habit တော့ခေါ်တယ်ဒီအကျင့်တွေအားလုံးကိုကလေ့ကျင့်ယူနိုင်တယ်တချို့ကမသိပဲနဲ့ instinct နဲ့လေ့ကျင့်ယူသွားတာကြောက်စိတ်အကျင့်ဖြစ်လာတယ်တချို့ကြတော့ negative အမြင်အကျင့်ဖြစ်လာတယ်တချို့ကြတော့ gossip ဒီအတင်းပြောတဲ့ဟာအဲ့ဒါအကျင့်ဖြစ်လာတယ်တချို့ကြတော့ကြွားဝါခြင်းတဲ့ဟာအကျင့်ဖြစ်လာတယ်တချို့ကြတော့ကိုယ့်အကိုလုံးဝခရုမဆိုင်ဘူးအလုပ်ကြိုးစားတယ်ဆိုတဲ့အမြင်နဲ့ကိုယ်ချမ်းသာရေးရောနောက်ပြီးတော့ကိုယ်မိသားစုရောတိတ်ခရုမဆိုင်ဘူးအလုပ်ထဲမှာပဲနေနေတာပေါ့ workaholic ဆိုတဲ့ဟာတွေlife and work balance မဖြစ်ဘူးဒါအဲ့ဒါလည်းပဲအကျင့်တစ်ခုပဲစိတ်တည်ငြိမ်အောင်လုပ်တယ် calming the mind အဲ့ဒါလည်းအကျင့်တစ်ခုပဲတဲ့အကျင့်တစ်ခုပဲသူများအတွက်တွေးတတ်တယ်အဲ့ဒါလည်းအကျင့်တစ်ခုပဲအဲ့ဒါကြောင့် stress management ကိုပျော်ရွှင်စေခြင်းနဲ့ stress management ကိုရအောင်ယူရတယ်ငယ်ကလေးကစပြီးတော့လေ့ကျင့်ထားရဆိုရင်ပိုကောင်းတာပေါ့ကြီးမှဆိုရင်တော့ stress တွေအများကြီးစူးစီးထားမှတော့ကိုယ့်ရဲ့အုတ်နောက်ကဒီ amygdala ပေါ့နော်နောက်ကအုတ်နောက်ကအရန်ကိုအားကောင်းသွားပြီအားကောင်းတဲ့ခါကျသူ့ကိုပြန်ပြီးတော့ train ယူရတာအချိန်ယူရတာပေါ့ဘုံနောက်ထပ် video clip တစ်ခုပြမယ် American ဆယ်ကျော်သက်လေးတွေဆယ်ကျော်သက်လေးတွေသူတို့ကျောင်းမှာ mindfulness ဆိုတဲ့သတိပဋ္ဌာန်လေ့ကျင့်ပြီးတော့တချို့အရင်တော့ဆိုရင် suicide လုပ်ချင်တဲ့လူတွေအဲ့ဒီ negative အတွေးတွေကိုဘယ်လို overcome လုပ်တော့ဘယ်လိုအနိုင်ယူတော့အဲ့ပေါ့နော်တချို့ဆိုရင်ကြောက်စိတ်တွေနဲ့တချို့ဆိုရင် counseling တွေစီသွားတယ်ဒီ antidepressant တွေစိတ်ကြယောဂဘေးတွေဆေးအဲ့ဆေးတွေတောက်နေရတဲ့ကလေးတွေဆယ်ကျော်သက်ကလေးတွေပေါ့သူတို့ရဲ့အတွေ့အကြုံတွေနားထောင်စေချင်တယ်ဒါလေးနားထောင်ကြည့်နော် This pain in my chest. I got kicked out of my house.
like many other teens, have struggled with anxiety. My social anxiety. Really bad. I keep feeling this pain in my chest. I got kicked out of my house. The panic attacks. I, like many other teens, have struggled with anxiety. My social anxiety. Really bad anxiety and depression. I used to go to school just completely exhausted every single day because I'd be up all night worrying. I felt kind of like a ghost roaming through the halls. The stress made me sick. It's just a lot of repetitional thinking about like if there is a purpose to life, whether if there is any reason to continue forth or to just cut it short. Take a second and breathe and reflect on what you feel. Awareness to who I really am and how I matter. Finding balance. It really feels like a place where you can be yourself. We can be authentic. Feel safe. Safe? I was like on the verge of suicide before taking the class, and my family didn't really know what else to do. I was in counseling, seeing a therapist, and taking medicine. Spending the first semester in this class really helped me get past that point and not let the mental illnesses I struggle with take over my life. So class brought a lot. Anytime I start to feel overwhelmed, drop down, I put my head down. I was like, all right, let's just let's think. I just started breathing, and it's just really helpful. It's easy to get mad. It's not easy to get angry and then bring yourself down. Me growing up, I was always told meditation and stuff was things that priests or it was a girl thing. But then you grow up a little bit and you're meditation is just you taking care of yourself, and everybody should take care of themselves. It's real stuff. It's what you need. You learn these tips for life skills that actually bring you together and interweave with everyone else. Being able to share. Direct my attention and stay present. I can break my fear. I now know how to turn my attention to my breath, calm myself down. I knew that I could help myself. Observe life more. How to speak in a way that makes people want to open up to you. Show myself loving kindness. Learning how to control my anger. I also learned how to, be more of a better listener. This class means everything to me right now. It honestly feels like 50 pounds is lifted off my shoulders. I truly believe that this class has saved my life and changed it for the better. Thinking about what the mindfulness class at my school has done for my community and my school in general, it's been groundbreaking. I think it's just a really valuable class, and I honestly wish that it was at every high school in the U.S. If there was a mindfulness class in every high school, I feel like this world would be a totally different place because I feel like there'd be a lot more understanding. And there would be a lot more respect in the world. If mindful studies was in every school in the world, we'd all become much better listeners. Somebody says something, somebody doesn't like that, has to retaliate. But if we had mindfulness, we can learn to accept that my reality is different from yours. I think a lot of that tension is caused by people not really knowing how to handle themselves and their feelings and emotions. You don't have to be a politician to change the world. You can just be in a mindfulness class. That's how I feel. I have the ability to overcome obstacles. I have the ability to achieve like never before, and I have the ability to be who I am, loving who I am, and taking that love with me and spreading it everywhere else I go. Have bigger ngane chawne lauka thro yai thare dine kan kaung tha ro chi chaw me ne chaw khan mo ro mo bu ne yaw twet phom pha tha pyan phom lo you got everything from the video
Sakalone to loan, Pomo Pian Biro, repeat loachin. At a life skill day. Life skills we go Boaye. Oh, join Jim, Boama, look at the join Jim. I believe you're home pure am hope. The Roy Puago, hello, or Muteatine. Tima don't you as a caro teatine, Homa don't you as a caro mindfulness class. I have a life skill day. Damantran and Kissa me. Tiaro Google by the way. Damaka. Life skill go pure. The choga skill me pita catcher, skillful me pito, skill me shiro. What a yen show me. Mitazurema, Muipola, Timitazune Piambiro, connect lomia, relay lomia, no emotionality, say by Sam, settle yao, Pomoe de Pe, the car late houseway, 2 pay net, 2 pay sell in Gine, Sakang, how many of you call me there? 2 left a pina tape, me pan a Barcelona pina tape, monomari pina tape. Skill looney no, go me pan a pian videos a gabio for a skill rama. Mashi uso ye. We got to take time, we got to take break and go pian video. The Najina saying a this skill to young you are. This skill come a capu, crown up. Jichomika architecture Lila England architecture, Nani town, hello, Jare Harry. Dear Jaro, Maya Choya would do an idea. The Seko Lila, the Boda Bada, the self compassion, no? Compassion focused therapy. Tajaro self compassion. Stop beating yourself up and leave insecurity behind. Taria skillable, Karuna Koro. Yamazakane soon, Piamasutia Koro, Piamasutia, Titamia Jeva, Taka Piamasutia, Leguria, the Kura where you widow. Shoot down the Kuan Purana. Jada Luri Kur and Hanko, Bodapata, Pinachin Lehote, clinical psychologist people. It is skilled misuse in Boama, productive pit name. A Jew go to a Dumian Drayo, a Jew Pitumbusura came by. A Jew Pitumeza, Sakab Jorai, Dibeka Pite, conflict pite. Era music, a mayo, a low mayo, satisfaction yabu, job satisfaction do, life satisfaction, era yabu cane. Taja, Boda Miaso Piaga. Doziani Pama Matau no. Nedai, nga Sindu Shema Lavido. Timimazaki mas Suno Lavido Timba. Pirika Tomo dem Mapiono. Go dari lonely haka. Go ye say go train lopo to a load. Lobo aid a load. Bodam Yazapia, horror, sharing law, me, Dana law. Goa, sooner dene. Now, time, meet as soon as got loud shame lobos. We are not training our mind. Go say, Copian Bido. Training will be the Masoma. Sooner dinner, sooner cata. Eminent count a gem separe. Dihaga, Yasapiaka, Tim Vedaka. But Tim Veda also. Seiko, so mare, Seiko training loaded, need load. So you make some effort, so that you have some discipline, and a miracle. The Karakacharo, Boda Nyasapia, Horai Hana, go load Hana, the 200. The Tazi Pin.
စင်တူတော့ရှေ့မှာကိုသွားထိုင်ပြီးတော့တောင်းပါလေရောတောင်းတာပဲအခါဒါလည်းလိုချင်တယ်ဒါလည်းလိုချင်တယ်လုပ်ငန်းခွင်မှာလည်းဒီအစင်ချောပါစေဘယ်လိုဖြစ်နေဘုရားမြတ်စွာဘုရားက skill ယူပါတဲ့ဒီ skill တွေကို develop လုပ်ပါဒီကျွမ်းကျင်မှုတွေကိုလုပ်ပါ skill ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုကုသိုလ်လို့ခေါ်တယ်ကုသလဓမ္မဆိုတဲ့ skillful mind every skill outside speaking skill no social skill everything comes from mental skill emotional skill အဲ့တော့ကုသလဓမ္မလို့ခေါ်တာကုသလဓမ္မအဲ့ဒီဟာရှိပြီဆိုရင်ကိုစွန်းတော်တင်တဲ့ဟာကိုရေချမ်းတော်ပန်းတော်ကတ်တဲ့ဟာအကျိုးကအစပေါင်းမြောက်များစွာပိုများသွားတယ်ကြားနေကြမြန်မာစကားနဲ့ပြောရင်ကာယကံဝစီကံမနောကံနောက်ဆုံးဟာမနောကံကသူကအယမ်းမြန်တယ်အဓိကကြတယ်သူဥဆောင်တယ်မနောကံဆိုတာကour mind our thought our emotion အဲ့ဒါကိုပြောတာဝစီကံဆိုတာကအဲ့ဒီအနေဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ speech ကိုအပြောဆိုစိတ်ထဲမှာဒေါသဖြစ်နေရင်မနောကံကမနောကံကဒုက္ခရောက်နေမနောကံကရှုပ်နေတာပေါ့မနောကံရှုပ်နေတယ်ဆိုရင်ထွက်လာတဲ့ဝစီကံလည်းပဲဆဲလိုက်ဆိုလိုက်အဲ့လိုတွေဖြစ်တယ်မနောကံထဲမှာကိုကလူတယောက်ကို negative ပဲကြည့်တတ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီကိုနဲ့စကားပြောနေတဲ့လူကကိုအဖေပဲဖြစ်နေပါစေသူရဲ့ negative point ကိုပဲကိုကြည့်မိမှာပေါ့အဲ့လိုကြည့်မိရဆိုရင်နားမထောင်ချင်တော့သူပြောတာနားမထောင်ချင်တော့အဲ့ဒီကြားထဲမှာကိုအဖေလည်း negative ဖြစ်ကိုလည်း negative ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ပြီးရောပဲစကားပြော9မိနစ်ဆိုအကြာကြီးဖြစ်သွားအရန်ကိုကြာသွားတယ် skill တွေကိုပြောတာဓမ္မန္တရဏကိစ္စမျိုးဆို life skill တရားလည်းနည်းနည်းရှိသွားပြီတနားကြော်သွားပြီဘုံကဗီဒီယို clip နဲ့တခုရှိသေးတယ်ဒါနောက်ဆုံးဟာဒီဟာလည်းပဲပြနေကြပါပဲဒါလေးနောက်တစ်ခုကြည့်လိုက်အောင်မယ်နော်ဒါကတော့ဒီ life skill ဘုရားမြတ်စွာဘုရားသင်ထားတဲ့ဟာကိုသိပ္ပံပညာရှင်တွေကဘယ်လိုပြောတော့ဒါလေးနားထောင်ကြည့်Meditation is an ancient technique that trains the brain for the power of concentration. It's like a gym workout for your brain. Archaeologists have found meditation to be 5,500 years old, while only 60 years ago, modern scientists began to study the brains of meditators. They discovered that meditation changes the structure of the brain, making it a lot more powerful. Long-term meditators are often able to develop superhuman abilities like the ability to stay calm in pressure situations such as exams and sport, more original and creative ideas, and excellent memory. An experiment showed that meditating monks were able to dry icy wet sheets in a cold temperature by controlling and raising their own body temperature with the power of the mind. To understand how meditation affects us, we must first look at the most recent discoveries about the brain. In the last 10 years, scientists have discovered that every time we think, feel, or learn something new, a neural connection appears in our brain. Those things that we repeat the most, like a habit, make these connections grow stronger and stronger. And over time, the connections that we don't use grow weaker and eventually disappear. This is why our habits are automatic and we don't have to think before doing them. For example, because you practice brushing your teeth every day, it seems a lot more effortless than washing your dishes after you have eaten.
even though both tasks take about the same amount of time to complete. But if you stop brushing your teeth for a few days, it will also begin to seem like a more difficult task. Some neuroscientists have suggested that we don't choose most of our behavior. Instead, it is programmed by these neural connections in our brain. Think about the tip of an iceberg, which is the smallest part. This represents all the things that we can choose consciously, such as solving a maths problem. The larger part of the iceberg is all of our unconscious thoughts and feelings, which cause most of our behavior, like reacting to arguments in the same way again and again, even if afterwards we know it was wrong. This happens because we are not aware that we are controlled by our unconscious emotions. In this unconscious part of our mind, neural connections are strong, so most people don't think they can change how they act and react in situations. This automatic way of acting is what we call personality. But mostly it's just those thoughts, emotions and habits that we have repeated the most growing up and continue to repeat on a daily basis. But this can all be changed. Our intelligence, skills and personality can all be developed through practice. We can literally train our brains to become cleverer, to learn a new talent, or to think differently in situations. So to change ourselves, we need to change our brains by creating new connections and practicing them until they become strong and automatic. This means that stuff that we find hard now will become easier and easier the more we practice it. Think back to when you struggled to read. It would take you a while to get through a sentence, and now it's automatic. You don't need to stop and think about how to read words you already know. You just do it. Amazingly, meditation practice helps us change all of those things by creating new connections in many different parts of the brain, literally making your brain larger in size. So, how do you practice meditation? Well, it's really simple. All you have to do is concentrate on your breathing and allow thoughts and feelings to come and go. With continuous practice, your skills of attention, concentration, and awareness significantly increase. But it's actually quite hard to concentrate on your breath and nothing else. This is because on average, we have about 50,000 thoughts each day. 98% of those thoughts are the same thoughts as we had yesterday, and 80% of those thoughts are negative. Stress, worry, and irritability is a direct result of those thoughts, which are either regrets about the past, which we can no longer change, or worry about the future, which hasn't even yet happened, but we experience stress and worry in the present moment, causing us to behave in very unhelpful ways. The more we worry, the better we become at worrying, which is a negative habit. Overthinking leads to continuous stress, and continuous stress leads to mental health issues such as anxiety and depression. Meditation has been shown to decrease the size of the amygdala, which is the fear center of our brain, and this is where all our negative emotions and thoughts come from. It also decreases the level of stress hormone, cortisol, which overall means that you can deal with stressful situations a lot better. During meditation, you also learn the skill of how to watch your thoughts and emotions without reacting to them. This means that with continuous meditation practice, you can significantly change your behavior and even your personality. This can help you to achieve your personal goals because you're less likely to procrastinate or worry about other people's opinions about you. Scientists are still discovering all the other benefits of meditation, such as its ability to make you more creative, better at learning and remembering things, increasing self-confidence, and making you kinder towards other people around you. Leaders of big companies, athletes, and even pop stars use meditation as a way of training their minds. And the NHS now use meditation to treat a variety of mental health issues. It's even been shown that meditation is more effective than using drugs. Not bad, hey? For saying all you need to do is sit still for 20 minutes, close your eyes, and concentrate.
Tia Taina. 20 Mutukuba, the 20 Mutuku unit. Elomohobuso yen, Tinhe, young professional ladies at she told me to on Jokam Moroa. They aren't at that Jida loaded Yalo Tingent in late me. Today, what I'm trying to tell you is that you better start early because this is the best way for stress management. Unless you can manage your stress, you won't get a skill called happiness. So happiness is a skill as well. The Karaka Pobondo power mapping, Neroa, go at that negation. At that GD and Ludi load a yaw, or came at me lutin. Go me by the care level, draw ye me body, draw ye poor, allobe, yin came up. A cool, a kuma chila, a lady, but not such a lady. Said only in selling a lady. The role of a tilubemima, but wrote at the Bogia Ludigo. Or came at me, they belong to a different generation, simply because you belong to a different generation. You are being considered out of date. This happens, through the ages. Cases have Edilo Bonsa Mew, my men, Eddie opinion, no. Oh, Madala, Mares will be a Chechen, Masompia Boo, Manes will a Chechen Masompia Penne. Experiment look bad, both of Mus of Piaka, Picor, a hepaticos, Picor. Picor and Tine, Winnish, Moabu, yo, Diana Beta Alogo, yo. Both of Mus of Yahorare. Mind training, the Seiko Legend Ayaka. Joshimuku, Yasi, the Joshimuku Yashi, the Niba, so they have. Open minded. Go ya say go in alone nago, Puin Bido, Jiba, Sanda Jiba. Sanda desoye. Nale leme, Boda Nyaso Piaka. Diario low kind of do Bahama. Sacrifice low kind of hope, Sumpia kind of hope. A man she de a yare, she de a tinyane, she de PC, she de pesane, she de gondi, she de a tinyane. Obiro tambo she podre. Obiro Joshin podre. Tim bake head up a la, so nale leme. Time a poem pure out, Mayona. Sanji. Mayona Suraka. You have to have a very good reason based on experience to say no to me. In the same breath, I would like to say that, okay, in order to say yes, you got to try it, you got to test it as well. You got to be more scientific approaching the Buddhist teaching. Buddha Tiaro, Chinkadanyama, they ban a dweeko, they ban Satan, Bobiro Shia, Bobiro time. Blind faith, low. Yes, it may be young Jidam you. Buddha Tiaro Hema. Mayabu, Buddha Tiaro, Namale Nangu. Can count Naro. A cool Yamapsi, my Yedare, take me about it. A cool Kovic Alamaroma. Yeda Madonna and Ludi. Yeda 80 Lara. Zoom at the Atine, I could zoom at the Ascandi Shini. I could can count Ali. We can learn stress management through Zoom.
Zoom meditation retreat ဒါမဲ့ကိုယ်ကစိတ်ဝင်စားရတယ်ပြဿနာတွေရှိတယ်ဆိုတာကိုလက်ခံရတယ် stress ရှိတယ်ဆိုရင် stress ကိုပြဿနာလို့လက်ခံတာအဲ့ပြဿနာကိုဖြေရှင်းရမယ်ကိုယ့်ကိုချစ်တဲ့အနေနဲ့ကိုယ့်ကို compassionate ဖြစ်တဲ့အနေနဲ့အဲ့ stress ကို manage လုပ်ရမယ်တခြားလူတွေကိုလည်းပဲတနာတဲ့အနေနဲ့တခြားလူတွေကိုလေးစားတဲ့အနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ stress ကိုကိုယ်ပြန် manage လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါပို့ပြီးတော့ဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်တခြားလူတွေ stress management ကိုကူရမှာပေါ့သူတို့မှာ stress တွေတိတ်များနေတယ်စိတ်ခဏခဏညစ်နေတယ်အဆိုးမြုံအာရတွေ negative thinking တွေများနေတယ်ဘာမှမဟုတ်နဲ့စိတ်ကလွယ်တကူပောက်ခွဲတတ်တယ်ဆိုအဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မျိုးကိုကဒီလို life skill ပေးနိုင်တယ်လမ်းညွှန်ပေးနိုင်တယ်ဆိုရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့ပျော်ရွှင်မှု happiness capacity ကမြင့်သွားပြီဆိုလိုတာကကိုယ်ပျော်ရွှင်မှုတစ်ခုတည်းကိုပဲတွေးတဲ့လူဟာတိတ်ကြီးမပျော်ရွှင်နိုင်ဘူးလို့ပြောချင်တယ်တခြားလူတွေရဲ့ပျော်ရွှင်မှုကိုထက်တွက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမှပျော်ရွှင်မှုပို့ပြီးတော့မြင့်မာတာပို့ပြီးတော့နှက်ဆိုင်တာပို့ပြီးတော့အားကောင်းတာဘုံတို့မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေနေနဲ့ရောတခြားနိုင်ငံတွေနဲ့ဒီကိုဗစ်ကာလမှာစိတ်တွေညစ်ကြတာလေစိတ်ညစ်ကြတာအလောက်ကိုင်းတွေထိလို့social life တွေထိလို့စိတ်တွေညစ်ကြဒီလိုဖြစ်တဲ့အခါမှာ what I can do for myself what I can do for other people ဒီမေးခွန်းမေးပါသူများအတွက်ဘာလုပ်ပေးနိုင်တော့ငါအတွက်ငါဘာလုပ်ပေးနိုင်တော့အဲ့ဒီမေးခွန်းမေးပါဒီတိုင်းထိုင်ပြီးတော့စိတ်ညစ်နေမယ်ဒီတိုင်းထိုင်ပြီးတော့တစ်ချိန်လုံး social media နဲ့ addicted ဖြစ်နေမဲ့အစားအချိန်ကုန်နေမဲ့အစားဘာလုပ်ပေးနိုင်တော့အဲ့ဒီလိုတွေးတတ်တဲ့အကျင့်တွေးရတဲ့တတ်တည်ရှိရင် we haven't been through this COVID for nothing you know ဒီ COVID ကိုဖြတ်ကျော်ရတာဒါအကျိုးမဲ့မဖြစ်ဘူးပေါ့အကျိုးမဲ့မဖြစ်ဘူးကိုယ်လက်ထဲမှာမရှိတဲ့ဒီလိုကပ်ယောဂါမျိုး pandemic မျိုးကိုဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူးဆိုရင်ကိုလုံနိုင်တဲ့ဟာရှိတယ်နော်ကိုလုံနိုင်တာရှိအိမ်မှာနေရတဲ့အချိန်စာဖို့ဖတ်မလားကိုယ်စိတ်ကိုပို့ပြီးတော့train လုပ်မလားတခြားလူတွေနဲ့တိတ်မတွေ့ရဘူး social distancing တွေလုပ်ရတယ်ဒါပေမဲ့ emotionally we can connect with everyone in the world through this pain အဲ့ဒါလုပ်နေတယ်အဲ့ဒီလိုလုပ်တယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုအကြောက်တရားကလာပြီးတော့မလွန်မိုးနိုင်တော့ဘူးဒီနောက်ဆုံး video clip ထဲမှာ fear center ဆိုဒီအုံနောက်ပိုင်း amygdala meditation ကသူ့ကို decrease လုပ်တယ်သူ့ကိုညော့စေတယ် fear အဲ့ဒီနေလာတာဒီ neurologist အနေနဲ့ပြောရင်ဗုဒ္ဓတရားတော်အနေနဲ့ပြောရင်တော့ attitude ကနေလာတာပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ကြည့်တဲ့ဟာကို experience ကိုကြည့်တဲ့ interpret လုပ်တဲ့ဟာအဲ့ဟာကမမှန်လို့ကြောက်စိတ်တွေထပ်ဖြစ်တာပေါ့အကျင့်ဖြစ်သွားတာပေါ့အဲ့ဒါဟို attitude and emotion အဲ့လိုခေါ်တာပေါ့ attention attitude အဲ့လိုလည်းခေါ်တယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဒီမွေးနေ့လက်ဆောင်ဖြစ်ဟိုဘေးချင်တာတော့ဒီ life skill လေးပါပဲ whether you take it whether you benefit from it it's not in my hand it's in yours it's your present you have to make it your present okay မေကွန်းနေရှိလားမသိဘူးမေကွန်းနေရှိ10မိနစ်15မိနစ်လောက်မေကွန်းနေဖြည့်ပေးမယ်အခုပြန်ပြီးတော့ unmute လုပ်လိုက်မယ်ကြည်ချုံးမေတို့ have you got any question
Okay, I think someone has one. Okay. Okay, please. Can I get a kid's thing? That's my nephew. Hello, are we? Yes. Have you got any question? What's your question? Not a question from the thing you talk about, but I have a question. My mom told me to ask this because we need a kids the math talk thing, so kids can join that thing so we can talk Yes. like that. Yeah. Can you do me a favor of that? Yeah, sure. And organize a session, for you and your friends. Okay. Okay, thank you. Okay. Thank you. Thank you. Any other question from other people? မင်္ဂလာပါဆရာတော်ဗျာ အေးပြောပါမေခွန်းရှိရင်ပြောပါ မေခွန်းရှိပါတယ်ဗျာနာမည်ရင်ပြောပါအောင်ဘယ်သူပါလဲ တမဗျာတပည့်တော်ကကိုအောင်လို့ခေါ်ပါတယ်ရှင်ဗျာ ဟုတ်ပါပြီပြောပါ တပည့်တော်လက်ရှိဂျပန်နိုင်ငံတိုကျိုမြို့မှာToyo University မှာ Computer Science နဲ့ Master တက်ပြီး PhD တက်ဖို့လုပ်နေတဲ့အကြောင်းသားပါရှင်ဗျာ အေးဟုတ်ပြီပြောတမဗျာဆရာတော်ဖျားရဲ့တရားတော်တွေကိုနေ့စဉ်လိုနာကြားဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဗျာထို့အတွက်လည်းအရင်ကကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ဗျာmy question is what type of healing or could a good environment be brought because ဘယ်လိုမျိုး healing လုပ်ခြင်းကgood environment ကိုဖြစ်စေပါလဲရှင်ဗျာဘာလို့လဲဆိုတော့တပည့်တော်မှာမကြာသေးခင်တုန်းကမှအဖြစ်ပြက်အကြောင်းအရာတွေကြုံတွေ့ခဲ့ရပါတယ်ရှင်ဗျာတပည့်တော်တို့မိသားစုကတပည့်တော်ကတော့ဒီလက်ရှိဂျပန်မှာပညာသင်နေပြီးတော့တပည့်တော်ညီလေးကလည်းဒီမှာပဲပညာသင်နေပါတယ်ရှင်ဗျာသူပေမဲ့ there are many people who are full of our jealousies to my family, so that in the recent few days, my family will attack by illegal crime. So that I'd like to ask a question: that what type of healing could a good environment be brought? Okay. Yeah. Okay, thank you. You are talking about social environment, not natural environment. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Before we talk about healing other people, we got to heal ourselves first. You got to examine your emotion. Okay. Do you have fear because you are being attacked like this? Do you have any thought to revenge? First you got to heal those emotions. Meaning you got to stabilize yourself first. It's not very difficult. The mindfulness practice that I have just shown you today, I was trying to explain you today, is specifically for this. So for healing ourselves, only if we can heal ourselves, then we can help other people to heal. Even if you are a medical doctor, if you are not well, how can you treat other people? So this is the first point that I'd like to make. The second point is if you are talking about social relation, I want you to read this book, Nonviolent Communication. Nonviolent communication. This is by an American professor, Marshall Rosenberg. You got to be very assertive, what you need, what you want, okay, in the dialogue. But at the same time, you need to be able to regulate your emotion, to manage your emotion.
Not only that, you need to think about the pain of the other people. So the people who criticize you, who attack you, what are their problems? They must have problems. Okay, is a financial problem, is emotional problem, is it a political problem? You know, we got to find it out. Unless we can diagnose this, we wouldn't be able to heal that because we don't know the problem. So how we are going to cure it? You got my point. Yeah, I get. Okay. I think their problem is they are full or ignorance to my family because we are the intellectual. So I think You know, if out of jealousy, people do something bad to you, sometimes it's a simple solution of applying law and order. You know, we rely on law enforcement sector of our society, like the police and that sort of thing. But healing emotion is a different thing. You know, the police, they can't do it for you. Or healing emotion. And this book talks about how it's very Buddhistic, this approach. It talks about dialogue. For healing to happen, we need to have a dialogue. Dialogue with the people we don't like. It's not that easy unless, okay, we have a very good emotional intelligence. If our EQ is not that up to par, then we would just run away from the problem and we wouldn't engage in it. Hey, ထွက်ပြေးလို့မရဘူးလို့ပြောတာပထမဆို healing ဖြစ်အောင်ဆိုရင် healing ဖြစ်အောင်ဆိုရင်ဒီပြဿနာရှိတာကိုအတိမပြုရတယ်အဲ့ပြဿနာတွေကိုအတိမပြုတဲ့နေရာမှာရှာဖွေတဲ့အခါမှာ diagnose လုပ်တဲ့အခါမှာကိုယ့်ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာရှိတဲ့ပြဿနာကိုပထမဆုံးရှာဖွေရ diagnose လုပ်ရတယ်လို့ဘုံပြောတာတမန်ဗျာအဲ့ဒီဟာလုပ်ပြီးတော့တခြားလူတွေဘာပြောချင်ပြောကိစ္စမရှိဘူးဆိုပြီးတော့ဒီလိုလည်းမရဘူးအဲ့လိုပြောရင်တဲ့ဒါလောကကြီးရဲ့ပြဿနာကိုကိမဆိုင်ပုံကိုဖြစ်သွားတယ်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကညာတတ္ထစရိယလောကတ္ထစရိယဆိုတာလေအမျိုးတွေပြဿနာကိုလည်းပဲဝိုင်းဝန်းဖြေရှင်းပေးခြင်းနဲ့ဖြေရှင်းပေးတယ်နောက်ပြီးတော့ the wider society လောကတ္ထစရိယသူတို့ရဲ့ပြဿနာကိုလည်းဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားစိတ်ဝင်စားတယ်So, in order to understand the Buddha, we got to be interested in problems. ပြဿနာကိုစိတ်ဝင်စားပြီးတော့ဖြေရှင်းပေးကြတယ်။တခါကျတော့ကိုယ်လာပြီးတော့တိုက်ခိုက်တဲ့လူမကောင်းပြောလူကြတော့သူ့ပြဿနာကိုစိတ်ဝင်စားဖို့အတွက်ကိုကနည်းနည်းခက်ခဲပြန်ရသိစိတ်ဝင်စားခြင်းမို့သူပြဿနာ။ဒါကြောင့်ဒီနေရာမျိုးမှာmindfulness လို့အပ်တယ် mind training လို့အပ်တယ်ကို emotion training လို့အပ်တယ်ဟုတ်ပြောတာမဟုတ်ရင်ကြောက်စိတ်ဖြစ်တာကြောက်စိတ်ဖြစ်ပြီးတော့ဖြတ်ဖြစ်တဲ့ cut off လုပ်တယ်မဟုတ်ရင်လည်းထွက်ပြေးတယ်မဟုတ်ရင်အဲ့ဒီကြောင်းတွေမပြောတော့ဘူးမဟုတ်ရင်လည်းပဲ in နဲ့ r နဲ့ force နဲ့ပြန်ပြီးတော့ထိပါတာအဲ့လိုမျိုးတွေလုပ်တယ်အဲ့ဒီဟာတွေအားလုံးကတန်တရားလဲစေတဲ့ဟာတွေကြီးပဲဟုတ်ပါဗျာ Okay, any more question? Hi. It's like Tami Winishan. Okay. I have questions for people who are watching and joining us. And it's not particularly for myself, but for people who are watching. And also I like to share myself as well, my experience. So Dine Siaro meet that counseling it's very relatable for everyone and knowledgeable. So thank you so much, and I'll try my best to make the most out of the present that you present to us and my twin brother.
So personal journey a bit, my personal life, I'll share a bit. When I was in university, I was very stressed. So when you share, it was very relatable because at that moment, it affected me emotionally and physically. And it made me question my own existence. Why was I brought into this world to go through the different kind of emotions? It could be happiness, it could be sadness, it could be stress, to all the sufferings. And I realized that the purpose of my life, I want to take it out of this existence. Whether even if I existed is a different question is, I want at least, even if it's an illusion, to make it a meaningful existence, which is, let's say I am one person, but I want my existence to contribute to a bigger society. It could be for someone else. It could be my intention became for people who are orphans, who doesn't have parents, who wasn't brought up in the same life as I am, or my brother was, or my friends were. They lack love. But I think investing in them is a good investment because it's an investment in the future generation. I agree. Whatever you do, I think childhood is the most important to shape someone's life. And I'm grateful for what my parents give, but they lack it and I want to repeat it for them. But at the same time, I also realized two things, which is life, I can live it very minimal. And I don't need to have extra layers of like you just say, shiny, extra layers of unnecessity that I think life can be very minimal. So for example, to me, meat is luxury. So I became vegetarian. And I also, these are very personal, so this might not be relatable to everyone. So for example, I do think that I don't want children. It's not because, it's for several reasons, but then I realized when you become a parent, as much as my parents could love me, I realized that you become very selfish because you become it's you, your family, and your children that you shut off the world around you. So you just close off and you can't do as much for people or the world. So I think it's pretty selfish in a way, but then they might be happy in their own way, but probably that's not for me. And also when I create a family and create this childhood for them or life for them, I do realize they never asked me to bring them into this world. I brought them in with my own will, and I create and carve this path for them. Not necessarily the happiness, like you said, they would choose, but I impose on them. And that could become very selfish because this is my legacy, leaving it for them. And I might feel this failure and I might, so I was thinking that happiness is very subjective, like you said, and and it's also very perspective. And I know that these days recently, like I think to handle stress, I wanted to also explore meditation, and I've been speaking to people. So the fact that you shared these is a really great present for me. And my question is more around the fact that I like to analyze myself and I like to analyze people around myself, my friends, my family, people I love. What do they need? What are they going through? So that I can deal with and what I can give and adjust. So there are people I find, for example, that သူတို့ခံစားချက်ကစိတ်တူတာဖြစ်တယ်လို့စိတ်ညစ်တာလည်းဖြစ်မယ်ဝမ်းနေတာလည်းဖြစ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီချိန်မှာကိုကဒီဟာကအဖြေပေါ့နော် if you let go of something you first of all accept your feeling you're going through that ပေါ့နော်ပြီးတော့အဲ့ဒါကို let go လုပ်နိုင်တယ်ဆိုရင်ဒါကအဲ့ကိုခံစားနေရတဲ့ emotion sadness ဖြစ်ဖြစ်angry anything ကိုကြော်လွှားနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါပေးရဆိုတဲ့အချိန်မှာတော့ it could be grudge anything but some people cannot accept it and they like to hold on to it but I think the solution is letting go but what would you and I think we all experience that not just them me everyone to a degree so what would you say to them like when it's so simple to experience your own happiness but why are they like
holding on to it instead of just letting it go, and it's a simple solution to your own happiness. Okay. As a very good and articulate professional like yourself, you know better. 3 things we need to operate together or at different level: knowledge, skill, and practice. Yeah. Okay, we know letting go is a skill. Yeah. And we are knowledgeable about this, that okay, if you hold on to something like maybe bitterness, maybe the past, you know, you are just trapped there. Yeah. We have this knowledge, but how to practice it? How to practice it? This is where the practice comes in. So the first thing, when somebody cannot let go, you cannot tell the person, let go, you can't do that because the person is not ready. Why? Fear is overwhelming at that time. To let go means that the person will have more fear. So the first you have to do is to lessen the fear. To do that, what you need to do is what we call non-judgmental listening. To listen to the person. I cannot say better than this book, okay? How to be non-judgmental in listening. Okay. So all these books, you know, they talk about this non-judgmental listening. And there's quite a few of my books I have also written about this as well. Non-judgmental listening is when somebody is not letting go and is in pain, instead of judging that person that he or she is doing something wrong, that is why, you know, they are in this pain, instead of judging people right and wrong, if we just empathize with them, trying to practice empathy, meaning just trying to feel their pain. Okay, a lot of example from this book. Okay, you are saying this, is it because of this? Do I understand you properly? Okay, when we ask this, we are not putting judgment on them. No right or wrong. We're just trying to understand them. By doing that, we are acknowledging their pain. So if their pain is being acknowledged, the people, they will have less fear because they think there's somebody out there who understands them. Yeah. You see? So this is the kind of practice that people in psychotherapy or in cognitive therapy do. And in meditation also we do it. မြန်မာလိုပြောမယ်ဆိုရင်တော့အတိတ်ကိုဆွဲကင်ထားတဲ့လူအဲ့ဟာကိုမလွတ်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လွတ်ပါဆိုပြီးတော့သွားပြောလို့မရဘူး။ तू ကကြောက်စိတ်ကများနေတာအဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒါကြောင့် तू စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့အရာကိုနားထောင်ပေးလိုက်အဲ့နားထောင်တဲ့အခါမှာတစ်ခါ तू က तू မိဘကို critical ဖြစ်တဲ့ဟာပါရင်ပါမယ်အဲ့ဒါတော့ကို तू သွားပြီးတော့ judge မပြောနဲ့မလုပ်နဲ့ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကြောက်စိတ်နဲ့ तू ပြောတာလေကြောက်စိတ်ပြောသူတို့ကောင်းနေသူတို့ကိုလည်းပဲ तू ဝေဖန်လိုက်မယ်သူ့ကိုလည်းအဲ့ဒီအချိန်မှာကိုက reasoning မလုပ်ပဲနဲ့ deep listening အကောင်းဆုံးမဝေဖန်ပဲနဲ့သူ့ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်နဲ့နားထားရုံပဲအဓိကတော့သူဆိုတဲ့ပုဂ္ဂလဒိဋ္ဌံကိုကြော်ပြီးတော့သူစိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ဒုက္ခအဲ့ဒုက္ခကို connect လုပ်နေသူကဓမ္မဒိဋ္ဌံဖြစ်သွားမြန်မာလိုပြောရင်ပေါ့နော်ပုဂ္ဂလဒိဋ္ဌံကြော်ပြီးတော့ဓမ္မဒိဋ္ဌံရောက်သွားတယ်သူက we become less personal and more objective ဘယ်သူတွေဘာတွေမေးခွန်းတွေရှိသေးတော့ question for your friends also တင်ပါဗျာဟိုတပြည့်တော့မောင်ချခမ်းမှာပါဗျာဟိုမကြည့်ကြမရပါဟို
home pure nation when I knocked out the video thing with your life. The video the cool made out the session I really thoroughly enjoyed both yeah. The video the video mama the normally our parents take us to the monks and Jara in a Pali lo jar the video barn the video or the little session enjoyment people yeah the session to enjoy people a lot of things to learn and perform Pia saw the video chama be life now by shine and make now by session perform me worship the guy out the video or the meditation by mobile meditation the video long near him about the weekend weekday people no perform below a champion 9 level what would you say is the best time and the best amount of duration to be the most effective of the experience about the video player the benefits the and need how so the video teach him these out him to read not low tara shouldn't I pee out every night a chain they soon nine bono soon I and to nail the neighbor to nail in a crown now some video pure or manina sega the karma massa de luda to an chari hand down in Mabo, England Maso in Pomo, hand down it Araga, I look, you a lady, Mulara and the Agnes, Pomo Tomne Pellet. Tomne Pellet, Tomne and a bit of Pipsi, me and Tapon. You know, a digger of Halota also was stabilizing low port when they travel to Manila G kind, 1 minute, 60 seconds, and loading. Now, PH, emotion go piano sweeping low kind of. She also examine low kind of she does when I have go naming low kind of the recognized low kind. Local recognize low baby swing when they tell lazy breathing energy a exercise low that a chain my coca. I know subconscious habit operate low need in the entire video. Go conscious habit go live load up. No maintain it. I maintain a chin load up. The karma malo pude, Tomni loud. Tomni load and a crack nalo. Tamens RBB swing, lunch pray load hand. Tamens Nilis as Sabi long uncle. La pay town in a cope, Tomne Yare. Coffee town in Evo Tomnica Yare. Tomnica, Pema, where you yare. A low baby, aim piano man. Aim a bianca, Macabo tell like cook cover that time like Dominica, you know, a low to a low to a cabo that time be Maune or Matrene or Dominic, you know, you can get it everywhere, 3 minutes. Hello, low, yeah. Go on, you applied it on the spot. I long uncle could that one look. I could Tilaco more not loud, trap my pomos out to good amount. Or then the Dominica Navy sang amne lauti, the Yatine holiday, Masana Konaku suit had. To do ladybug. Meditation center, the yet Matwana and Dere Ludi, a digger hybrid, you about it. They let to a lochi a poco level, let to a cancer. You know, psychology is a kind of joy in the cognitive therapy, or count larabo. Pali is a kind of joy in the Seiko focus loaded the debate temple count larabo. I have the gallow a yares, that's in Haji. Harvard Business Review got report look at it. Emotion to cool got it. It exists just 1.5 minutes. Second, all say, not the minute quebe, emotion to cool, go at Wabido, interfere malobos, to a do polar being to a do piout already.
ဘာလို့ပြောင်းမသွားတော့ဆိုတော့ခဏတော့ကជីချိုးမေပြောသလိုlet go မလုပ်နိုင်တယ် let go လုပ်တာကတော့တချို့ဟာတွေက conscious letting go လုပ်ရတယ်တိနဲ့လုပ်ရတယ်တခါကျတော့သူ့ကိုတိတ်ပြီးဘယ်လိုပြောမှာလဲ interfere မလုပ်ဘဲနဲ့သူ့ရဲ့ course natural course သူ့အတူသွားပါစေဖြည်းဖြည်းသူ့အတူပြတ်သွားတယ်ဒီလိုပုံစံမျိုးပေါ့ဒီပုံစံမျိုးအဲ့တော့မျိုးအဲ့ကြောင့်ဖိုးညောင်းတွေရောက်သွားတဲ့ခါမှာသူတို့သမီးတို့ကြားလိုက်မယ်ဖုံတွေဟောတာလေဒါကအမြဲမရှိဘူးမတည်ဘူးအနိစ္စပါအနိစ္စဆိုတဲ့ခါကျတော့ negative မြင်ရောအနိစ္စဆိုတာကသူက changing လို့ပြောတာ it changes forever နော်အဲ့လိုပြောင်းလဲတာကိုယ့်ရဲ့ negative emotion နဲ့သူပြောင်းလဲဆိုရင်ကောင်းတာပေါ့အနိစ္စအသိကောင်းတာပေါ့ဒါပေမဲ့တချို့လူတွေအနိစ္စသွားမြင်တာလေလူသေးတော့အနိစ္စလို့သွားမြင်တာအဲ့တခုပဲသွားမြင်တယ် it's a narrow definition that haunts them that creates fear အဲ့ဟဲ့YouTube ထဲမှာလည်းအများကြီးရှိတယ်နော် YouTube ထဲမှာstress management mindfulness for stress management compassion for stress management အဲ့ဒါတွေရှာပြီးရင်လေအဲ့ဒါနားထောင်ပြီးတော့ like လုပ်အဲ့လေးတွေရှိတယ်မှာကြည့်လိုက်ပါမယ်ဗျာအေးမေကွန်းရှိနောက်တော့မေကွန်းတစ်ခုယူမယ်နောက်ဆုံးမရှိတော့ဆိုရင်ဘုန်းရေစက်ချမယ်နော်အကောက်လုံးပြန်ပြီးတော့ unmute လုပ်လိုက်မယ်ကျွန်တော် unmute လုပ်လိုက်မယ်အကုန်လုံးလိုက်ဆိုချအရှင်ဘုရားရှင်ဘုရားယနေ့ယခုပြုသမျှဒါနာကုသိုလ်သီလကုသိုလ်ဘာဝနာကုသိုလ်ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုမြတ်အောင်စုကြောင့်ဘုရားတပည့်တော်တို့သည်သမ္မာချမ်းသာစွာဖြင့်မိမိကောင်းကျိုးအများကောင်းကျိုးတို့၍ဘိုးဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေနေ့ယခုပြုသမျှကုသိုလ်အလုံးအဖို့ပါခကိုယခုဘဝရှေးဘဝသောစัจจတောမိအဖအဖိုးအဖွာအာသမပြမျိုးညာတကာအစထား၍30ပုံလေကြကုန်သောဝေနိယဒုခိတဒုခိတသတ္တဝါအပေါင်းတို့အားအမြတ်ဧဝေငှပါ၏
A daytime so chapman, no? Buddha, Pada, Happy birthday to both of you. Okay. Happy birthday, Prince. Thank you. Diana Peta Alone Jama Chana Chabasi. Buddha, Buddha Tiaron, Hello, Yoshin Chabasi.